Chai, my correct people, wonders they say shall never cease. Hey, hey. This video go shock you. Yul Edochie, like, seriously? Hey! My correct people, if dem tell me this matter without I no carry my eyes see am, I no go believe. I don finally see the plan wey be say Yul Edochie and Judy Austin get for May Edochie, say na the plan wey be say make this woman take bear RIP or make she take enter the pre pre. Hey, hey. My correct people, wetin Yul Edochie and Judy Austin do go chokolize una for this very video. Before I go drop the full details for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say dey waka kpurukere for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house nor their parlour to go dey carry am. We dey always dey talk am as e be. Abeg, if you never like and follow us for all our social media handle, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly hit on the follow button, subscribe to our YouTube channel. Feel free to drop your opinion constructively for the comment section. Like our page. My correct people, tori don finally wo wo. I don see am say Yul Edochie and Judy Austin, dem dey find way to take bring our Queen May Edochie down and to take cause the pre pre for her life. I don dey talk am right from time. People go come attack me for the comment section, say why you go talk like that. Hey, hey. My correct people, una know say May Edochie publicly reject Yul Edochie apology. At a time, my correct people, May Edochie at first, according to wetin we hear, they say e no quick let Yul Edochie enter house. Na im make Yul Edochie come out, come post that post wey be say e post that very day, say e dey ask for apology, say dem no wan gree accept am. My correct people, today own go choke una. I drop video yesterday when I take talk am say Yul Edochie and Judy Austin dey find something for May Edochie hand, because say May Edochie no gree give Yul wetin e dey find. E come go back to Judy Austin. I come talk am say make May Edochie use her sense. If e see am say things no dey work out well again, make she just take her decision, or make she follow wetin the family dey tell am say make she do. Some people come dey come after me for the comment section say why me go advise May, make May comot for her marriage. I no advise May, make May comot for her marriage o, my correct people. Make una listen to this story. As far say May remain for that house and Yul Edochie dey come house at any time wey be say e want, when e don do wetin e wan do finish, then e go still go meet Judy Austin. Dem go still dey do wetin dem want, and dem dey do am publicly, dey post am for social media so that e go continue to dey pain this woman May Edochie, and May Edochie go continue to dey hot. As far say May Edochie don come out publicly before talk am say she no want polygamy and she no want make she dey numbered among anybody. That one don finally settle everything. She don already talk her mind. Yul Edochie suppose to know wetin he suppose to do, even without he no even ask for apology. So today, May Edochie come post for her verified Instagram page because she just get another endorsement again. As she post that post, e never even reach 2 minutes wey e be say e post that post. Na Judy Austin go post also for her Instagram page. As she post for her Instagram page, she come talk so many things. So as in just dey talk say anybody wey no want make she progress, anybody wey want make she bear RIP, she come say the person go wait o, the person go bear RIP. Uncle wey be say e wan marry two wives, but e no sabi the role to play man wey be say e marry two wives. E come go under the comment section of Judy Austin. See wetin uncle write. E say, "Give them their father, Ijele Odogun, Okulu, Okalisia, Her Excellency Ijele Umoji na Njete, Nwunye Odogun." Make una no vex o, I no be Igbo. Why the yeye Odogun wey be the yeye Odogun wife wey be Judy Austin, the husband snatcher wey be say she no even dey respect herself, she no even know her left from her right. She come go reply o, come tag am. E say, "His Excellency Ezedike one of Nteje, the best man in the whole world." E come put symbol of love, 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 love. Hey, My correct people, no be jealousy be all this one? For those of una wey dey talk say, no advise May, make May comot for the marriage. No advise May, make May leave her husband. I no advise May, make May leave the husband o, or make e comot for her marriage. Can you stand what these two people are doing? Put yourself for May shoe. For how long will you continue to stand all this kind nonsensical wey be say Yul Edochie and Judy Austin dey do to May Edochie? Chai, my correct people, dem dey use am dey make parable say wetin you no go fit take if person do am to you, no do am to any other person. Like, seriously, make we really dey talk the truth. Wetin Yul Edochie and Judy Austin dey really dey do for inside social media wey everybody don dey see. Even Yul Edochie family don dey see this matter. Dem no wan call Yul into place to advise am say, look at what you are supposed to do and look at what you are not supposed to do. Dem no wan take am. Now dem dey clap hand for Yul Edochie because Oga Yul don finally broke now. Money no dey for him hand again. That is the main reason why all this kind thing dey happen. Anyway, my correct people, na here I for end today tori. Let me know what you think about this video at the comment section. I go see all of una again for my next video. Aproko gist. Hey, hey, hey. Yeah, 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 yeah. Hey, Papa. Wait, let me call your grandmother. Talk, oh. Talk like this, oh. Hee, Papa. Hee. Papa. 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 Oh my God. Niko the view compare na me. Hey, hey, where are you going? Hey, Papa. Hey, Papa. Hey, Papa. Hey, Papa. Lakini kira gini. Hey, Papa. Hey, Papa. N'ekwekwekwe nwa na-ebe ebe. N'ekwekwekwe nwoke ọma ọsịsọ. Stop. Ya na nwa ọma ọsịsọ. Aye, aye, aye. Ifugolu convoy anyị ji wee bata obodo ebere ebere. Ị nwekwara choice. Aye, ifugolu package anyị ji wee bata obodo ị nọrọ ọfụma. Security comfort, Emmanuel, don't let Papa see yourself. Star. Ị ma na mmemme eme, ị ma na ekwe ekwe ekwe. Ababa ị nwere obi eji eri ego. Atụrụ ụmụ na-ebu mgbe aka nwa. Aye, aye, aye. Na aka na bụ iwere ụfọdụ n'ọnụ. Take your hand off your mouth. Did someone call the police? Yes, she went that way. Stop the police! Man, no me talk, yeah? You gonna show me pepper? You gonna show me pepper? You gonna show me pepper? Pepper. Thank you for your time, sir. Ose Cameroon. Now listen up. If your friend buys chippies, she has to pay for chippies. Mwah. My papa born me. Louis, it is My papa born me. My papa.